Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück zu einer weiteren Runde Forts. Scheiße. Wieder gegen den Manu. Hallo. Ich seh schon wieder, wo der, also wieder da. Ja, schon lange nimmer gespielt jetzt. What the fuck? Was ist denn das für eine Scheiße? Ist ein paar Wochen her. Was ist das, ey? Was ist das für eine Kacke? Aber wirklich. Einfach mal ballern. Ja. Einfach mal reinscheppern, du. Ja, das heißt. Ach du Scheiße, was ist denn da unten da is? Was? Oh, pfiat, sollten mir einbauen. Hey, Alter. Sollten nicht. Müssen. Schatz, jetzt einmal fast. Also das ist jetzt dir überlassen. Das ist jetzt dir überlassen. Wie wenn du nicht jetzt. Nein, nein. Nein. Ja, perfekt. Ah. Nein. So. What the fuck? Hast du rechts auch zwei Menüs? Hä? Rudi, was willst du von mir? Zwei Anzeigen? Ah, nicht wirklich. Hast du Windturbine ausgewählt, gerade im Moment? Na. Warte mal. Jetzt hätte ich eine Windturbine ausgewählt, aber zeigt mir jetzt nichts Besonderes nicht an. Hallo, bau halt das. Hallo! Ach. Hallo, warum geht denn das nicht? Ah, super. Jetzt kommen wir erst in Schmorgen rein. Warum? Aber ich weiß auch nicht, irgendwie baue ich da grad Müll. Machst du Much? Mache ich Much, weil ich das kann. Mache Much, weil ich kann. Okay, wird schon passen. Schau dir eben nicht an. Ja, was soll ich machen? Ah, ja, ist auch schon unter. Ah, jetzt hast du eine Waffenkammer gebaut. Hä? Ja. Das letzte, was du gebaut hast, ist eine Waffenkammer gewesen. Stimmt's? Ja, woher weißt du das? Hast du schon wieder Cheat Engine drin, oder was? Alle! Das ist Und du hast in Geizhals genommen. Wen? Ja, der mit die Scheine, dein Commander. Ja, keine Ahnung, was der macht. Ich hab das nicht ausgewählt. Das war standardmäßig. Sag mal, siehst du alles, was ich tue? Warum? Was ist denn das für ein Müll? Da kann ich gleich wieder aufhören. Nein, ich seh wirklich nicht viel. Ich seh nur deine Energie und deine Ressourcen und was du als letztes gebaut hast. Also ich kann eins zu eins nachvollziehen, was du baust. Danke. Finde ich gut. Also ob ich's nachvollziehen mag, weiß ich jetzt nicht, aber ich kann rein theoretisch. Du kannst es nachvollziehen, alles klar. No. Na, Kim. Was, der hat schon wieder Energie voll. Das ist so gut. Ja, das hilft doch nicht. So der Flak gebaut, die Sau. Was ich? Was denn? Unfair ist das. Unfair. Ich spiele hier nicht mit unfairen Mitteln. Das ist Forts. Das ist Forts. Ich kann auch nichts dafür. Dieses Forts ist schuld. Genau. Warum baue ich eigentlich so einen Much? Ach, scheiß die Wand an. Also. Ah, diese Kacke. Also ma merkt echt, wenn ma e paar Wochen net gespielt hat. Gell? Mir schon aufgefallen. Das is der Wahnsinn. Ich kenn mich gar nimmer. Ah, das war so. Dann hätt ich wenigstens e Chance. Was, verstehst? Was war das? Genau, das sag ich auch. Genau. Alla, da knallt aber, du. Da knallt aber anders, du. Ach so. Ja, gut. Das war Zufallstreffer. Echt? Mei Frog war es. Jetzt is wissen. Ja, einfach da unten hingestellt. Hingeschossen. Und du in der gleichen Zeit aufgemacht. Das war die Flak. Die hast du jetzt abgeschossen. Weißt schon, wie du eine gebaut hast. Manuel, schalt das Menü an. Das is nix. Das is nix. Nein, das is nix. Du hast es noch selber nicht erkannt, aber das is nix. Aha. Gut. Is halt so lustig. Wer? Da sag ich jetzt einmal nix dazu. Was, hab ich was getroffen? Nee. Das wär so gewesen. Hallo. Für was is denn der Scheißdreck da da? Da sag ich jetzt mal nix dazu. Oh Mann, mei Taktik geht net so auf, wie ich's gern hätt. Ja, komm bloß net. Hallo, hörst du auf? Sag einmal. Heinrich. So nicht. So nicht, mein Freund. Nein, nein, Platz. Platz is aktuell Mangelware. Das tut dem nix. Hoppala. So. Hallo. Grüß dich. Oh. Ich glaub, ich hab mich grad selber angeschossen. Upgrade, Upgrade. Hoppala. Ah, hoppala. Was soll denn das jetzt heißen? Haben wir denn hier? Oh, ja, da haben wir schon einiges. Okay, du warst definitiv schneller. Ah, diesmal schon. Aber net arg. Darum jetzt net so. Schaut noch net so gut aus. Ja, ja. Was denn? So gängen die Krampf. So gängen die Krampf. Du hast doch alles kaputt gemacht. Wo? Ja, überall, weißt du. Wo? Genau da. So. Ah, okay. Halt, stopp. Sagst du? Er hat gesagt, halt, stopp! Was? Verzähl nochmal, wen gibt's mir noch? Halt, stopp! Was? Halt? Halt, schieß! Fick dich! Halt, schieß, hast du gesagt. Land unter! Hilfe! Oh. Okay. Hat voll durchgepfeffert. Fuck! Jo. Was hast du mir denn zum Sagen? Ich weiß net. Ich bin grad am Überlegen, was ich tun soll. Das vielleicht net unbedingt. Das vielleicht aa net unbedingt. Das kommt net gut. Boom! Oh, shit. Damn, boy. Damn, boy. That hurts a bit. Oh, shit, that hurts a bit. Nein! Verdammt! Nein! Ja! Krieg! Gib ihm! Gib ihm! Ja, Husten. Husten. We have a little problem now. Ja, jetzt darf! Nein! Mach das nicht! Halt, stopp! Nein! Ich kann jetzt net aufhören, weil sonst geht's in den Boden. Du weißt, was ich hab. Halt, stopp! Jetzt hat der Schrotflinten aa noch gebaut. Glaub ich. Hoff ich. Wofür? Ich muss ganz ehrlich sagen, ich versteh dei Taktik aktuell grad noch gar net. Net? Die is einfach nur rin. Rin, wo's geht. Ja, genau, das versteh ich net. Warum? Sie funktioniert. Jein. Oida! Du magst mich nur noch ärgern. Ja, freilich! Was soll ich denn sonst tun? Ja, auf den Reaktor scheißen! Wo is denn der Reaktor? Ah ja, scheiße. Da, wo er bei dir rei is! Ich kann net einmal selbst bauen, ich hab keine Energie mehr. Oh Mann. Gib her. Okay. Schauen wir doch mal hier ein wenig. Oida, was hast denn du da gebaut? Ein Laser. Ich weiß zwar net, was er kann, aber ich hab ihn gebaut. Oida, Kanone hat er, Kanone hat zwei hat er. Der hat net einmal alle Minen gebaut. Ah, ich mag meine Spezialfähigkeit. Hat mir nur in dem Fall relativ wenig geholfen. Das muss ich schon so sagen. Ja, wirst jetzt bald hin, oder wie tun wir's denn oft? Tja. Alter, was laserst du da? Ich weiß net, was das tut. Ah ja. Ah, okay, das bringt mir eigentlich gar nix. Ich weiß grad gar net, was mir überhaupt was bringen kann. Also ich hab grad absolut keine Ahnung. Aus, pfui, gack, bäh. Aus. Tut man net. Nein. Das gibt's doch net. Ich bin zu blöd zum Scheißen. Hat dir das schon mal jemand gesagt, dass ich selber zu blöd zum Scheißen bin? Na, das hat mir noch keiner gesagt, aber schön für die Info. Alter, ich bau jetzt einfach nur noch einen Scheiß zusammen, dass das irgendwie hoppt. Dass das irgendwie hoppt. Der ganze Much! Ja. Der ganze Much! Ja, jetzt kämpfen wir schon 20 Minuten, jetzt darf's auf Go gehen. Alter, wo scheißt denn du hin? Ja, es is net so einfach. Jetzt geb ich dir auf der Zielhilfetraining. So, jetzt halt. Da in der Richtung darf er das auch. Oh, ich hab wieder Energie gestohlen. Ah, da steht noch irgendwo ein Flak umeinander. Das is gut. Das hast du mir noch net zerstört. Sonst is eh alles beim Teufel, aber das hast du noch net. Ah, ja, noch gefunden. So. Wo scheißt du hin? Du, ich mach viermal, das is der Wahnsinn. Oh Gott, it's a burning man. Na, Kim! Na, geh weiter jetzt. Lass mich gar machen. Mir jetzt wurscht. Was? Nein! Oh Gott! Alles kaputt! Hä? Okay. Wenigstens geht's net nur mir so. Oh, Blut. Das dauert mir zu lang. Oh Gott. Na komm. Ah, komm, please. Des gibt's doch net. Oh Gott, ich brenn. Hilfe! Oh. Oh Gott, is des spannend, jetzt lass doch bitte goa sei. Er hat doch eh nix mehr. Die Verteidigung steht. Aa wenn's nur so a Lörres is, aber sie steht. Des is der Wahnsinn. Des is der Hammer. Ich kann mir eigentlich do hersitzen und owarten. Kannst du eigentlich schon. Jetzt schießt er mir do wieder ebbes außer. Oh, jetzt wird's fei wackelig, du. Aha. Oh, sag, des gibt's jo net. Ah, Leitner. Los zum. A Superturbine, was is denn des? Ich weiß net. Blutsakrament! Ei, Chakra, Dynamo, Chakra, die, Chakra, die. Des gibt's net, des gibt's net, dass der noch überlebt. Des gibt's einfach net, des is unmöglich. Des is net unmöglich. Stell ich mich wirklich so tot schon? Ich weiß jo net. Ja. Ehrlich gesagt, ja. Ja! Geht doch! Blutsakrament! Ganz ehrlich. Die Runden war vor 15 Minuten goa gewesen. Aber ich hab en Reaktor net getroffen. Na! Was da? Du schießt auf alles, aber net auf den Reaktor. Ja, weiß schon, des is ja gut, oder? Deswegen dauern die Kämpfe da, wo's du gewinnst, a Ewigkeit und wenn ich gewinn, ich schieß halt nur auf den Reaktor und gewinn relativ zügig. Ich kann eh nix mehr da, aber du gewinnst halt net. Ja, des war jetzt ganz interessant. Aber ich war ja, schneller. Es hält sich noch in Grenzen. Okay. Ja. Kinder. Passt schon. Wir beenden jetzt das, der Manuel is genervt. Nein, ich bin net genervt. Es is nur irgendwie, ich weiß auch net. Es is Hinauszögern des Todes. Das is irgendwie, wie nennt man denn das? Herrichst und auf Lust das ausblicken. Was? Quälerei? Ja, Manuel Quälerei. Na gut, aber ich hoff, es hat eich genauso gefallen. Ich bedank mich bei eich fürs Zuschauen und wir sehen uns dann beim nächsten Video. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Ja, ciao, ciao.